Obwe barikugyezaho kuta ekiragiro kya Trade Order omu nkora, eizooba rya nyimwabazyo, amakanisa ana goona ag'abarokore agari omu tauni kanso ya Rubirizi agarimu Desta International Ministries, Covenant Church, Ndekye Desta International Ministries na Ndekye Miracle Centre nigo gashenyirwe kandi bamwe omu barikukurira amakanisa aga nibagira ngu ekirikubasaasa n'okugira ngu bakatwara okushaba kwabo omu buhandiikye kandi na Town Clerk wa Rubirizi Town Council Yaaraganisa kubagarukamu, beitu ekibaihire waayo aha mutwe n'okureeba ngu baija baabasheenya. Ebaruha tukagitwara aha izooba ry'orwakataano twagitwara omu ofiisi ya Town Clerk. Kwonka twaba surprised munonga eri izooba ku twareeba bulldozer neija batatuwoningire baija batandika kushenya ekanisa. Town Clerk taratumanyisize, district teratumanyisize kandi we are registered with government. Turi registered na gavumenti even recently tubaire tukacompletinga emyaka eshatu twagaruka twarenewinga hati nitwebuuza how come abantu kwija kuhenda ekintu ekiri registered with gavumenti batabandize n'okutumanyisa n'ebindi nk'ebyo. Abahwera nibagira ngu bakaikiriza baayemera ekinuuko kya kasasiro ya tauni kanso egi ahabwa kasasiro eyaabaremire eiyoora n'amaizi agarikwijururana omu tauni gakabashanga omu nju Obwo barikugira ngu n'emotoka y'okuyoora kasasiro egyo ekeemerera kare na kare beitu baija kushenya amakanisa. Negative energy. Aga amaani agu barikukozesa kushenya ekanisa bakaba nibagakozesa kukora ebintu ebikutunguura disiturikiti ya Rubirizi. Waaba notambura omuri Nyakasharu omu, tinkareebaga tawuni endofa nka Nyakasharu. Nabo bashemereire nk'abeebembezi ba disiturikiti they should deem themselves as failures. Eky'okubanza ninshaba abantu bataanise omu bintu bibiri, ekya trade order ekiriyo nikikorwa hati ahabwa okusheenya ebiri omu tawuni byona hamwe na kasasiro. Kasasiro tutwire nayo nitugiyoora kandi buri kaire nitugiyoora kwonka bagaruke bamanye ngu kasasiro eriho buri izooba. Eri manufactured buri izooba. We Bishop Vincent Tukundane, omwe omu baheereza, ahuumuriize abaikiriza abu amaramizo gaabo gashenyirwe. Erimu amaizi, emizuurano z'amaizi eijwiremu za kasesero, ebi bibaremera ikora and abantu nibaha obushuuru kyonka oza kureeba oreeba bariyo nibakora ebindi ebitari ebyakubaire bitashemereire kyonka ebi bashemereire kuba nibakora bibarema. Town Clerk atwongyereho no orikwetombwitulwa tareebukire mu kikwekweto kandi n'obu tugyerizeho kuhika omu ofiisi ye tushangire ekingire nangwa n'okuteera amasimu ge kugira ngu agire eki yaatugambira aha nshonga egi nago gabaire gatariho. Gaashoka Onesimus Ndyanabo.